Mon mereka nyerang kita, dibiarkan, kalau kita menjawab, dipermasalahkan. Nèka la samangkèn nèka akhir zaman nga' panèka. Jadi kita harus betul-betul jernih dalam berpikir. La samangkèn hadirin, anapa kaulâ sampèyan bi' kodhu amolodhân nèka? Anapa kaulâ sampèyan bi' parlo amolodhân? Mangkèn molodhân nèka bânnè maènan, bânnè jâgâ. Makè kèng la kèyaè kajhi kenapa nèka budhu Wahabi, jhâ' ngèdingngaghi nèka. Orèng amolodhân nèka tojjhun apa-napa, nèka masalah luar biasa, masalah molodhân nèka, hadirin. Kaulâ ta' nerrangngaghi masalah dalil molodhân. Kaulâ la bhusen nerrangngaghi dalil molodhân nèka. La bhusen. Jhâ' ngan orèng-orèng sè ta' endâ' ka molodhân nèka bânnè kèng ta' onèng dalil, kè, hadirin. Makè la èberri'in dalil la jelas, pagghun ta' endâ'. Pas ngangghuy poko'eng, poko'eng la sanèka, kè, sala. Ca'èpon orèng ahli syair ghi sè jhâ' Madhurâ. Bâdâ orèng ngatèla enga' onta, burung unta ghi, burung unta. Pancang orèng sèttonga nèka, ca'na orèng Wahabi, ajâ' onta. Ca'na orèng Ahlussunnah wal Jamaah, bânnè, jhâ' budhung onta jiyâ. Bân jhâ' engko' ta' parcajâ, ayo entarè semma'in. Semma'in, kapan èsemma'in jhâ' ngan burung nèka, anapa mano' nèka, pan èsemma'in ngabbher nèka, wak, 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 ngabbher ka attas. Ca'na orèng Ahlussunnah wal Jamaah ka Wahabi, la jâ, yâ. Ca'na kakè onta, buktèna ngabbher, è dimma bâdâ onta ngabbher jâ. Tapè orèng Wahabi ngoca', "Ajâ poko'eng onta, wa in tarat, sanajjhân ngabbher poko'eng pagghun onta jiyâ." La kadhung karè engko' ngoca' onta, ta' nèng bâ-obâ polè. Padahal bhârâng paddhâng nèka bânnè onta. Samangkèn yang digugat misal ngoca' Wali Songo tadâ' dalilla kowa. Sèngghâ Wali Songo nèka sobung, Sunan Ampel sobung, Sunan Giri sobung, Wali Songo adâ' dalilla. Jhâ' dengan Wali Songo bâdâ thok-pathok kajhâlâghi ngoca' adâ' dalilla, pas dalil sè kemma polè sè èkala'a nèka. Jhâ' bâdâ thok-pathok, ka. Sampèyan entar ka Ampel. Raden Rahmatullah Sunan Ampel, bâdâ thok-pathok, ka nèka. Pas ngoca' adâ' dalil, nèka pas thok-pathok, nèka thok-pathok ka sèra, pola thok-pathok ka Mang Bukhara, èngghi, kassa. Jhâ' bâdâ thok-pathok, ngoca' tadâ' dalil, nèka. Nèka mon pènterra Wahabi, nèka. Napa polè, ghun karo kèng èpakolarèn ayat, èpakolarèn hadis, sè bisa èartè'èn man-ka'kamman. Bhârâng thok-pathok jelas, bhâsa thok-pathok nèka la paddhâng kobhurân. Nèka ghi' koca' Wali Songo adâ' dalilla, èko tadâ' Wali Songo nèka, èkowa. Dhâggi' din-budin lakon makè Rasulullah èkoca' tadâ', marghâna tadâ' dalilla sakalè, ta' pas ruwet nèka din-budin lakon. Nèka la hadirin, hati-hati, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ zaman samangkèn. Nèka harus kita lawan dengan sering pertemuan-pertemuan. Sering ngoladhin-ngoladhin pangajiân. Ngèrèng-ngèrèng pangajiân. Otabâ, pa' la kèng ta' bisa adâ' ka majelis pangajiân, ngoladhin video-video pangajiân. Tapè kènga'è, ghi. Mon enga' sampèyan nèka jhâ' nya'-bânnya' ngèdingngaghi pidatona kèyaè sè bânnè ahli sunnah wal jamaah. Pacang dhibi' engko' kèng terro taowa apa essèna. Mokka' videona Wahabi, di-budina jhângan otekka neng sakèlan, langsung parcajâ. Iyâ, rèya sè mantep, rè. Mantepan bhentang kèyaè rèya, iku. Sampèyan nèka harus selalu mèrengngaghi pangajiân-pangajiân yang sefaham bân kaulâ bân sampèyan, èngghi nèka fahamma ahli sunnah wal jamaah. Padâ bân organisasi, ghi, sè dâ'. Misal organisasi, umpamana organisasi NU, misal. Pas serrèng mèrengngaghi pamanggina orèng sè bâji' ka NU, ghi empon, pas jhubâ' bhâi ka NU nè. Sè èjhâdingngaghi nèka terros. Coba pèrengngaghi orèng sè nerrangngaghi tentang kebaikannya seperti apa, baru seimbang. Baru seimbang. Nèka samangkèn nèka kabânnya'an orèng nèka ghun karo ngèdingngaghi dâri pihak sebelah, sehingga tidak adil dalam menyikapi sesuatu. Kaulâ serrèng nèka terjadi perdebatan-perdebatan enga' nèka-nèka. Tujuan kaulâ hanya ingin menyeimbangkan saos. Ketika mereka menyerang kelompok kaulâ bân sampèyan, tidak diapa-apain. Tapi ketika kita menjawab dengan dalil-dalil yang qat'i, yang jelas, sehingga menggoyahkan mereka, pendapat mereka yang dulunya mengatakan itu jelek, ternyata setelah diteliti, digali secara mendalam, ternyata tidak jelek. Bingung. Ah, èkoca' ahli debat, èkoca' selalu abuwâng. Mon mereka nyerang kita, dibiarkan, kalau kita menjawab, dipermasalahkan. Nèka la samangkèn nèka akhir zaman enga' panèka. Jadi kita harus betul-betul jernih dalam berpikir. Lah samangkèn hadirin, Anapa kaulâ sampèyan bi' kodhu amolodhân nèka? Anapa kaulâ sampèyan bi' parlo amolodhân? Mangkana molodhân nèka bânnè in-maènan, bânnè jâ'-ghâjâ'. Molodhân nèka bânnè in-maènan, bânnè jâ'-ghâjâ'. Mon pakè ngoca' molodhân nèka èsoro tè-mèttè bhâi amolodhân, la jâ' jâ-ngajâ. Anè mon orèng nangghâ' orkes ètorot makè jâ-ngajâ. Orèng amolodhân èsoro jâ' jâ-ngajâ. Mon nangghâ' orkes ètorot, adâ' orèng sè ngoca', "La raèman pèssèna la jâ' tèpa nangghâ' orkes." Bhunten. Kè mon molodhân jâ' jâ-ngajâ. Iyâ amolodhân kèng jâ' jâ-ngajâ iku. Nèka racun, hadirin, kumis beracun nèka, nèka, ma'. Alias pappa'an ngemmeng, hadirin. Padahal molodhân nèka sangat penting èlakonè bi' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Bân molodhân nèka sangat penting diusahakan bagaimana molodhân panèka bisa betul-betul khusyuk, bisa betul-betul nambâi kecintaan dâ' ajunan Allah, dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng ta' kèra bisa cinta dâ' ka Allah tanpa mencintai Rasulullah, hadirin. Orèng nèka ta' bisa mencintai Rasulullah tanpa mencintai ulama, ghuru kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana mon terro ta' cinta ka Rasulullah, orèng nèka èpapèsa bân ulama. Mangkèn ulama èca'-koca'èn sapanèka, sapanèka, sapanèka. Yang terakhir samangkèn panèka sè biyasa èkoca'èn kaangghuy kaulâ bân sampèyan bâji' dâ' ka ulama. Ulama yang paling jhubâ' nèka adalah ulama yang dekat dengan pemerintahan. Kisah sè bâdâ neng hadis, "Syirarul ulama alladzina ya'tuna ilal umara." Betul bâdâ hadis nèka. Bâdâ hadis nèka. "Wa khiyarul umara alladzina ya'tuna ilal ulama." Orèng pamarènta sè palèng bhâghus, pamarènta sè biyasa dâteng dâ' ka ulama. Mon ulama sè palèng jhubâ' adalah ulama sè biyasa dâteng dâ' ka pamarènta. Betul hadis nèka. Tapè harus dipahami dengan benar. Dâtengnga nèka parlo ponapa? Mon kèng bâdâ kèyaè dâteng ka pamarèntahan kèng terro pèssè, terro jabatan, jhubâ' nèka. Mon jabatanna kèng èghâbây ghâ'-angghâ'ân. Tapè mon entar ka semma' dâ' pamarènta atau dhâddhi pamarènta kèng amar ma'ruf nahi mungkar, oh, nèka bânnè jhubâ' mala jihad nèka. Sampèyan oladhin, hadirin. Raden Rahmatullah Sunan Ampel nèka sè terro ma-Islam Indonesia di antarana nyemma' dâ' kerajaan Majapahit. Bahkan sampè' èkala' manto. Mon pas langsung ngartè'èn syirarul ulama alladzina ya'tuna ilal umara, èartè'èn secara lafal makna saos tanpa dikaji dengan secara mendalam, ya Sunan Ampel cè' jhubâ'na mon sapanèka. Jhângan dhâddhi mantona rajâ. Padâ remma nga' nèka. Imamuna Syafi'i radhiyallahu an serrèng rabu dâ' ka sultan. Tapè rabuna Imam Syafi'i dâ' ka sultan nèka untuk meccè' rajâ. Eh, rajâ kalèro, ka' iyâ haram nèka dalilla nèka la. Bânnè pas kèng entar ka rajâ, "Rajâ, rèya kaulâ sè kabellâ bherrâs la tadâ', rajâ mènta pèssè adâ'," bânnè sapanèka Imam Syafi'i. Laèn bân Syafi'i ro' kèntowan. Dhâddhi mangkèn dhimèn dâtengnga nèka untuk napa? Tojjhuna untuk napa? Mon kèng lakar tojjhuna untuk dhunnya nèka jhubâ'. Tapè mon tojjhuna untuk amar ma'ruf nahi mungkar nèka jihad. Mangkana sè èkoca'-koca'ang palèng bhâghus jihad nèka ngoca' bhârâng hak è adâ'na rajâ sè èkokèsa, hadirin, è adâ'na rajâ asli. Bânnè pas ghulâ nga' mangkèn apidato, adâ' rajâ, adâ' presiden, adâ' bupati, adâ' ghulâ. Kèng ghulâ ca'-ngoca'èn bupati, kan, dhân pas ngoca' nèka jihad, polana ngoca' è adâ'na bupati. Napa cè' ma' adâ' bupati, bupatina tèdung samangkèn. Sè èkoca' jihad sè palèng bhâghus adâ'na ngoca' bhârâng hak è adâ'na rajâ, iku artèna atau è adâ'na bupati, è adâ'na pamarènta. Ghâllu è adâ'na bâru' sampèyan ngoca' kalèro kakè pamarènta, sè bhendher dâ' illa nèka bâru' jihad nèka. Mon kèng ngoca' è jhâuna, bânnè jihad, bânnè nasèhat, nèka nyamana fadhihah, nèka nyamana. Bânnè nasèhat, tapè fadhihah, mokka' cellana orèng, nyebbhârraghi cellana orèng, nèka jhubâ' enga' nèka, hadirin. Ghulâ bhâi malaè Kalèbun Marsin, kan Kalèbun Marsin bâdâ mangkèn nèka. Pas èbâlâi nèka ènto. Èkèdhing bi' sampèyan kabbhi, nèka bânnè nasèhat nèka. Pas kajhubâ'na Kalèbun Marsin bi' ghulâ èkoca' dhi' kènto ma' lè èkèdhing bi' Bun Marsin. Cang ghulâ kèng malèn Bun Marsin, kèng ghulâ ngoca' kènto sèngghâ sampèyan ngèdhing kabbhi jhâ' Bun Marsin nèka ompamana jhubâ'. Nèka jhubâ' ghulâ nèka bânnè nasèhat nèka, nèka fadhihah nèka. Mon ghulâ lakar nèser ka Bun Marsin, èkatoè bi' ghulâ Kalèbun jhungkarang, "Bun, nèka kanto, Bun." "Èngghi, Kèyaè." "Sampèyan jhâ' sanèka jhubâ' sampèyan sanèka. Sanèka sampèyan." Ah, nèka bâru' nyamana amar ma'ruf nahi mungkar nèka. Padâ nga' mangkèn kalèbun, bâdâ kalèbun ghulâ, kalèbun mano'an. Nolè nèka èghighiri bi' ghulâ nèka. Tanya'aghi ka orèng. Sampè' èpasara kissa, kan jhâ' bânnè kèyaè sè dhâddhi tokar kissa la. Èkoca'an lan-lan nèka. Tapè bânnè ro' pangajiyân. Mon bâdâ hal sè kalèro èpanggil. Èghighiri nè bâlâi nè, bânnè karo kèng èlem-malem, bânnè karo kèng iyâ ta' iyâ, kerras nèka la.